Tere tulemast tagasi mu kanalile. Täna me teeme väga kaua oodatud Dysoni review video, mida te olete vist pool aastat küsinud. Aga nüüd ma tunnen, et ma olen seda piisavalt palju kasutanud, et anda nii-öelda aus tagasiside. Mul on long hair või long barrel või ma ei mäleta, mis iganes long version ühesõnaga. Pikemad juuksed kui siiani, ma juba ostaks pikema versiooni, sellepärast, et mida rohkem ruumi teil on juukseid siia panna, seda püsivam see jääb, sellepärast, et kui sa nagu väga suure nii-öelda tüki võtad ja paned siia ümber, siis nad lihtsalt ei jää püsima. Ehk siis mida rohkem ruumi sul on juukseid siia ümber kerida ja mida nagu õhukesem see osa on, mida siia paned, seda parem ta minu kogemusel jääb. See on ka huvitav, et kui ma ostsin Dysoni, siis mu juuksed olid palju lühemad. Nad on retsilt palju kasvanud viimase poole aastaga ja nad on mul peaaegu tagumikuni. See ka mõjutab loomulikult, kuidas lokid jäävad. Siis attachmentidest nii palju, et mul on vist kõige uuem versioon, kus on round brush, siis see suurem nii-öelda, ma ei tea, pärrel väiksem. See uus föön on väga hea. Sellega nagu saab siledad sirged juuksed. Neid on kaks tükki, ma ei kasuta neid. Lihtsalt seisavad mul siin karbis. Ma ei tea täpselt, mis sugusele juukse tüübile see on. Ma ei oska selle osas tagasisidet anda, sest ma lihtsalt ei ole leidnud kasutust. Kui kellelgi on huvitav kasutusmeetod nendele, siis pange kommentaari. Ma teen siia kahel versioonil lokke. Praegu ma teen selle kõige väiksemaga, et lihtsalt näidata, kuidas see minu juuste peal välja näeb. Ja pärast ma teen suuremaga, et näidata, kuidas see siis välja näeb. Suuremaga ma teen ka rullidega, lihtsalt, et katsetad erinevaid asju ja näidad erinevaid asju, aga praegu ma teen lihtsalt sellega, et näidata, kuidas see töötab. Ja teise puhul ma panen ka need kinni, sellepärast, et suuremaga pärliga mulle vähemalt tundub, et ma pean oma juuksed kinni panema, et need tõesti nagu nii-öelda cool downiks, et nad püsiks, aga väiksemaga, kuna ta jääb üsna tugev, siis mulle meeldib, kui nad veits ära vajuvad, ehk siis sellepärast ma ei tee seda esimesel korral. Ja esimesel korral ma tõesti teen ilma põhimõtteliselt mitte millegi, et ta panen lihtsalt juuksehooldustooteid. Aga kõigepealt tuleb juuksed saada mingi 80% kuivaks. See protsent on täiesti umbmäärane, ma ei tea, mida see tähendab, ma lihtsalt teen seda tunde pealt. Võib-olla ma teen seda valesti, aga it is what it is. Hooldustoodetest nii palju. Mulle tundub, et see lihtsalt oleneb väga juukse tüübist ja isegi kui keegi ütleb TikTokis, et see on maailma parim, ma ei ütleks, et see alati on nii, sest ma olen erinevaid tooteid kasutanud ja need ei tööta. Ja näiteks Amiga Mousse, mis on väga populaarne, ma tegin oma õele sellega lõpetamiseks juuksed ja see vajus ära. Mis minu juuste puhul töötab, on John Frieda Frizzy's Dream Curls. Seda müüakse küll Eestis, kuskil veebipoes keegi ütles TikTokis, ehk siis seda peaks olema Eestis. Seda ma siis panen ainult juuste otstele, sellepärast, et mulle ei meeldi, kuidas see juurte peale jääb. Juurtele ma panen Kevin Murphy Bodybuilder Mousse'i, sest mulle meeldib see, et sa reaalselt ei tunne, et see on sul juustes ja juuksed püsivad pikalt puhtad. Henry kasutab ka seda, see on temal ka üks suur lemmik. L'Oreal Techniart Plea Spray Thermo Modeling Spray. Ehk siis see on nagu kuuma käes vormiv spray, mida sa paned enne, kui sa hakkad nii-öelda juustega tegelema. Ma nägin seda Trade House'is, ma ei tea, võibolla seda on mujal veel. Üks nipp juukseid föönitades on veel see, et kui sa tahad, et su juurtes oleks väga palju volüümi, siis mida ma tavaliselt teen on see, et ma föönitan neid nii-öelda pealaspidi. See bodybuilder ka tekitab nagu ekstra volüümi ja siis sul tundub, et sul on veel rohkem juukseid, kuigi mul on retsid palju juukseid, siis ühesõnaga, see on väike nipp. Siis selle fööni puhul, mis mulle väga meeldib, on see, et siit sa saad nagu keerata seda otsikut, et sul tuleb kas kogu õhk välja siit, mis lihtsalt on otse suunab, või siis, kui sa keerad selle teistpidi, siis on see nii-öelda silumise versioon, kus sul tuleb õhk välja nendest kahest august ja siis ta, ma võin seda näidata, kuna mul on pulksirged juuksed, siis mul ei ole otseselt seda vaja, aga kui sul on rohkem nagu frizzid juuksed, siis sellega saab hästi ilusti oma juuksid siluda ja tegelikult see on nagu sirgendamise effektiks väga-väga ilus. Ehk siis ta nii-öelda nagu tõmbab juuksed endaga kaasa ja siis see silub need hästi ilusti ära. Siis kui sul on juuksed enam-vähem kuivad, siis sellised saad alustada ja alles siis, kui mul on juuksed, ma ei tea, 80% kuivad või mis iganes, siis ma panen seda ja seda. Täna ma panen seda rohkem,
ja seda panen üsna vähe, sest mul ei ole vaja, et see väga kaua püsiks. Enne kui ma nüüd alustan nende lokkide tegemisega või noh, ma ei tea, kuidas iga ennast nimetada selle blowouti tegemisega, siis ma mõtlesin rääkida, et kellele see sobib. Sellepärast, et see on väga kallis. Nagu Dyson firmana on üleüldiselt väga kallis. Mis on nende pool hea see on, et kui nad midagi uuendavad, näiteks siia tulevad mingid uued nii-öelda need kinnitused, sa saad kasutada oma vana masinat, aga lihtsalt osta need uued kinnitused. Ehk siis nad ei lüpsa sult nagu veel ekstra hullult palju raha välja, mida teeb näiteks Apple või mõned teised firmad, mis on äriplaan. Aga jah, mulle isenesest meeldib see, et kui nende tooted on kallid, siis nad on tõesti niimoodi, et sa võid kasutada neid aastaid. Meil on ka Dysoni tolmu ime ja ma olen sellega super rahul. Henry on su maailma suurim fänn, see on nagu tuu mingisugune esimene laps põhimõtteliselt. Talle hullult meeldib see firma. Ma nüüd seletan, kas see on worth it ja kelle jaoks see on. Esimene asja, millele tasub mõelda, on see, et milline juuksu tüüp sul on. Mulle tundub ja see, mida mina olen lugenud ja see, mida eestlased on ka mulle nagu vastanud, on see, et see pigem sobib neile, kellel on natuke frisid juuksed, kellel on natukene lokkis juuksed, ehk sul ei ole päris pulksirged juuksed, sest pulksirgete ja väga tugevate juustega on mega raske jätta need lokid nii-öelda püsima. Et nagu ma enne ütlesin, ma tegin oma aile lõpetamiseks lokid, need vajusid ära, ta ei ole kordagi oma juukseid värvinud, ta on tõesti nagu tugevad juuksed, terved juuksed ja see nägi ikkagi ilus välja, ta lõpupildid on super ilusad, ennast kiitmast ma ei väsi, aga ta nägi tõesti väga ilus välja, see soeng nägi ka tegelikult lõpuks ilus välja, see oli väga kaugel sellest, mis alguses see välja nägi. Kui on väga terved juuksed, siis ma arvan, et ei tööta väga hästi. Minul on väga paksud juuksed, värvitud juuksed. Ma värvin neid mingi kord poole aasta jooksul natukene tumedamaks, sest mulle lihtsalt ei meeldi, kuidas mu juuksed pleegivad üksiks kollakas oranjiks, ehk siis ma värvin neid pruunimaks. Ja ma olen ka neid blondeerinud noorena, ehk siis nad on ilmselgelt nagu rohkem kahjustunud, kuigi nad on siiski nagu väga tugevad, ma olen olnud palju nende eest hoolitsenud. Võibolla sellepärast mul ikkagi lokid püsivad kauem. Kui sul on loomulikud lokid, nagu lained pigem, siis ma arvan, et see püsib veel paremini ja jääb väga ilus. Ja kui sa oled rohkem oma nagu juuksed värvinud või midagi sellist, siis see püsib ka paremini. Siis juukse pikkus loomulikult oleneb ka minu juuste puhul. See vajub ära ja reaalselt mul nagu lokk hakkab tavaliselt kuskil siit, et kõik see ülemine osa tavaliselt vajub ära ja juurte osa vajub ka suht ruttu ära, võibolla nagu üks päev püsib, aga järgmisel päeval kohe kindlasti mitte. See juhtub ka kindlasti sellepärast, et mu juuksed on lihtsalt nii paksud ja rasked. Kui sul on õhemad juuksed ja lühemad juuksed, siis ma olen näinud erinevaid influenceri, näiteks kaks Soome influencerit, kellega ma suhtlen, kellel püsivad lokid super ilusad. Et kui me käisime Pariisis, siis nemad hullult haipisid Dysonit ülesse ja loomulikult neile nagu, neil on õhemad juuksed, nad on mõlemad emad, neil on juuksed umbes siia maani, ehk siis neil nagu püsib põhimõtteliselt terve nädal. Mis minul ei püsi, see püsib võibolla kaks päeva, kolm päeva maksimaalselt, kui ma panen nagu normaalselt toodet sinna sisse. Ja kui sul on pikemad juuksed, siis on väga kindlad tüüpi soeng, mis sul peab olema selleks, et need lokid jääksid ilusad ja et nad jääksid püsima. Kui sul on pikemad juuksed kui meedium, siis ei saa, ma arvan, olla enam lihtsalt blunt cut. Mul on väga järku lõigatud juuksed, ehk siis mul on pealt poolt juuksed palju lühemad, kui nad on alt poolt. Ja mul on nii-öelda see 90s blowout haircut, mis on ka üks põhjus, miks mu soeng näeb selline välja, nagu ta näeb pärast. Kui sul ei ole need esimesi juuksed lühemalt lõigatud, siis ta jällegi jääb natuke vähem volüümikas, et kui sa tahad tõesti nagu Dysonit maksimaalselt ära kasutada, siis natuke järku juuksid lõigata või teha see 90s blowout look juuksuris tasub ära, sest siis sul lihtsalt tundub, et nagu sul oleks veel rohkem juukseid, mis minu puhul üks hetk mulle lihtsalt ära ei meeldi, sest siis mul on nagu ekstreemselt palju juukseid visuaalselt. Aga teistpidi, kui sul on õhukesed juuksed, siis järku lõikamine jätab mulje, et juuksed on veel õhukesemad, ehk siis ma isiklikult seda ei teeks. Pigem mina olen oma juuksed järku lõiganud sellepärast, et nad on lihtsalt nii paksud ja see on nagu mul mingi vibe taga suvel, et kui ma olen nüüd järku lõiganud, siis nad natuke rohkem elavad ja ei vaju nii tugevalt ära. Aga õhukeste juustega näiteks mu emal on õhemad juuksed ja temal on just ilusam see, kui sul on nagu ühtlaselt lõigatud. Aga ma arvan, et siis Dyson ikkagi töötab hästi, sellepärast, et nad on palju lühemad ja ta nii-öelda nagu hoiab volüümi. Siis see, kas Dyson on worth it, oleneb ka sellest, kui palju sa oma juukseid pesed või kui tihti sa neid pesed, et kas sul on vaja, et see soeng oleks väga long lasting, ehk pikalt püsiv. Kuna mina olen laisk
ja pesen oma juukseid, ma ei tea, kord nädalas, maksimaalselt kaks korda nädalas, ma lihtsalt ei viitsi ja mul võtab see mega palju aega, siis tegelikult ma ei kasuta seda tassi nüüd üldse nii palju, ma võibolla kasutan teda kord nädalas, ma kasutan seda fööni alati, aga neid curling attachmente ma olen nagu eriti suvel kasutanud vähem, talvel ma kasutasin seda rohkem, suvel ma hoopis teen endale laineid, ma selle video teen järgmisena, sest see lainetena tehtud beachy look püsib mul terve nädal ja mu juuksed ei näe mustad välja, ehk siis sellepärast ma suvel tegelikult olen Dysonit vähem kasutanud, aga ainult sellepärast, et ma lihtsalt ostsin veel ühe masina, millega ma oma juukseid teen. Kui sa pesed iga 2-3 päeva tagant, siis see on väga worth it, sellepärast, et see lokk püsibki sul mingisugune 2 päeva. Ja hooldustoodete osas võib-olla viimane asi, et testid erinevaid asju, siis ma ostaks väikseid versioone nendest hooldustoodetest, et näiteks see Amiga spray, mida ma oma lähe peal kasutasin, ma ostsin selle väikse versiooni Tradehouses, sellepärast, et see on päris kallis muus ja ma tahtsin lihtsalt proovida, kas see üldse töötab. Ehk siis ma ostsin selle väikse versiooni, minul see oli ka juba nagu mingi 15 eurot ja siis ma sain aru, et see ei tööta tema juuste peale, ehk siis ei olnud nagu worth it. Ja täpselt samamoodi näiteks selle Kevin Murphy lakiga ja bodybuilder muusiga mul on see lakk ka. Alguses me ostsime väikse versiooni, et seda testida, nii mulle kui Henrile meeldis see, ehk siis me hakkasime ostma ka suuremaid versioone, aga et ostke alguses väiksed versioonid, et lihtsalt kui on, et lihtsalt proovida, kas see üldse sinu juukse tüübi peal sobib. Sest et isegi kui nagu pakki peal on kirjas, et see võib sobida, siis ma ei tea, mu kogemus on näinud, et see ikka ei pruugi sobida, nii et ja. Kindlasti, mis mulle väga meeldib Dysoni puhul on see, et ta ei ole nii kuum. Ta just kui peaks hoidma juukseid, kuuma kaitset peaks ükskõik mis hot tooli puhul kasutama. Mul on löövengripi kuumakaitse ja siis selle John Frieda muusises on ka kuumakaitse. Et ta ei lähe nii kuumaks, kuna kõik ülejäänud okitangid on mingi 220 graadi. Ja selle puhul on see, et ta küll läheb kuumaks, aga tegelikult sa saad käega ikka veel seda katsuda. Ehk siis see ei ole nagu nii kuum, ma ei tea, kui kuumaks läheb. Vot nende asjade peale ma mõtleks enne, kui ma selle endale ostaks. Mida ma selle masina puhul ei tunneks, on fear of missing out, et see on väga kallis. Minu arvates sa saad selle sama soengu või need soengud saavutada ka juba olemasolevate juukse masinatega, mis sul kodus on. Ma ei mäleta, kas see on vist 32 mm loki tangi masin ja ma saan sellega täpselt samad lokid tekitada. Seda ei ole vaja, lihtsalt see, et ta on kuuma eest rohkem kaitsev, võibolla põhjendab seda hinda. Võibolla ameeriklaste ja kõikide teiste, ma ei tea, taanlase palgaleveli mõttes, jah, see on seda väärt, aga kui sa Eestis paned nagu mingi 25% oma palgast ühe juukse toote või masina alla, siis minu arust see ei ole seda väärt, kui sa saad seda teiste asjadega ka saavutada, aga see on mu enda arvamus. Ma panin oma juuksed juba ülemised juuksed kinni. Ma teen, täiesti oleneb, kuidas ma oma lokke teen, kas ma teen niimoodi, et ma teen just nagu panen ülemised juuksed kinni ja teen alt enne ja siis teen ülevalt või siis, et ma teen ülemised ära, panen need juba kinni ja siis teen alt edasi, et ülemised seisaksid kauem. Ehk ma nüüd teen selles videos kahte pidi. Mõlemad pidi on mugav. Võibolla seda pidi, et sa paned ülemised alguses kinni ja teed alumised ära, on natukene lihtsam. Teist pidi on veits keerulisem teha, eriti kui üles panna rullid, sellepärast, et lihtsalt mul on nagu, võibolla sellepärast, et mul on nii pikad juuksed, siis need rullid lähevad lõpuks nagu täiesti lappama. Kõigepealt esimese puhul teeme selle väiksega. See ei ole nagu mingisugune tuumafüüsika minu arvates. Neid muusse tuleb alguses raputada. Tõmban juhtest läbi ja mida ma veel teen on enne eriti, kui ma kasutan seda väikest attachmenti, on see, et ma kamin oma juuksed läbi, sellepärast muidu need pusad jäävad sinna sisse. Ja siis ma panen pool oma juhtest tavaliselt taha lihtsalt selleks, et need ei kuivaks vahepeal ära. Ja kui need kuivavad ära, siis ma kasutan veespreid, aga äkki praegu saame ilma läbi. Sest nad ei pea olema nagu äärmiselt märjad, muidu see ei jää väga ilus. Teen lokke tavaliselt oma näost välja, kuigi tegelikult just sisse poole lokke tehes tuleb ka väga ilus tulemus, aga jah, sellist oleneb, mis sulle meeldib. Tööros peaks mingid sekundeid ka lugema, aga seda ma ei tee. Ma lihtsalt jah, teengi hot shot, cold shot. Ma ei ole isegi ilma cold shotita proovinud teha, ehk siis ma ei tea, kumb parem on. Kindlasti inimestel on erinevad teooriaid, ma lihtsalt katsetaks oma juuste peale erinevaid viise. Ja nagu te juba näete, siis mul on nagu ma võitsin üsna väikse sektsiooni ja see terve pärjel on mu juukseid täis. Ehk siis sellepärast ka ma soovitaks võtta pigem pikema, eriti kui sul on pikad juuksed, aga lihtsalt nagu nii kui sul on juba üle nagu õlgade juuksed, siis see on lihtsalt mugavam. Sa saad kiiremini lokid tehtud,
aga jah, siis paned lihtsalt külma peale ja siis võtad välja ja ta on. Ja mida ma veel teen, on see, et ma nagu tekitan pinget natukene siia lihtsalt sellepärast, et siis see hoiab nagu tugevamalt, aga see on minu teooria, ma ei tea, kas see töötab. Ja kui mul on mingisugune osa tehtud, siis ma lihtsalt panen seda Kevin Murphy sprayd, millest ma enne rääkisin. Iga kord, kui ma teen neid lokke, siis mul jääb nagu tagant mingi kaks karva, mis on pulksirgedes. Ma lihtsalt mingi teine pool samamoodi, lihtsalt vahetad seda otsiku suunda ja let's go. Ma võtan oma ülemised juuksid lahti ja teen täpselt sama asja ülemisosaga ka. See spray on ka hea, sest et muidu kui ma lihtsalt pritsiks siia vett, siis selle asemel see spray teebki juuksid juba nagu veits niiskeks. Ja siis veits seda mussi samamoodi. Ja siin ma panen suht ülesse välja lihtsalt sellepärast, et mul on ülemised nagu layerid palju lühemad. Esiosa. Ma üritan võtta mõlemalt poolt sama palju juukseid. Ja esiosa ma teen üldse niimoodi, et ma teen kas round brushiga seda ja lihtsalt siis nagu tõmban ta nii-öelda, noh, nagu kõik teevad niimoodi, niimoodi ja siis ta jääb natuke nagu pikem. Või ma võin näidata, kuidas ma teistmoodi seda teen. Ma ei tee seda kõige väiksemaga, sest see ei jää väga ilus. Vaid ma vahetan suurema vastu. Ja siis ta jääb ka üsna volüümikas. Ja siis jätan ta lihtsalt suvaliselt. Pärast see jääb ilus. Ma teen teise poole väljaspool kaamerat. See näeb nüüd veidi ekstreemne välja. Aga see ongi selle point, et sa seda ei näpiks. Ma panin lakki. Ja nüüd ma lihtsalt kammin selle natuke välja. Ja kui ma olen selle ära kamminud, siis ma lihtsalt sätin oma tuka nii nagu ma tahan. Võibolla panen natuke rohkem lakki. Praegu ma ei taha panna, aga muidu ma teeks seda. Siuke näeb ta välja. Ta on natukene volüümikam, kui siis selle suure pärreliga teha. Aga nüüd järgmises klipis, mida ma teen ilmselt järgmine nädal, kui ma oma juuksid pesen, ma näitan, kuidas ma teen seda suuremaga lihtsalt, et te näeksite, mis on nende vahe. Ma panen nüüd selle lihtsalt kiirendusega, aga põhimõtteliselt ma panen rullid ülesse, et mul tekiks siis see wow-effekt ja alla panen klambritega alumised juuksid kinni, sellepärast, et see ei ole nii tähtis. Ma ei ole varem teinud kolme rulli üles, tavaliselt ma teen üks või kaks. Vaatame, mis sellest välja tuleb. Need on umbes 10 minutit olnud ja need on juba natuke ära vajunud, aga nüüd on näha üks, et nad umbes jäävad. Natuke volüümi, alt vajuvad rohkem ära. Võt sellised. Ja eest nad jäävad hästi nagu väga väike lokk. Esiteks sellepärast, et mu need külje... Ma ei tea, salgud on üsna pikad, aga teistpidi ma ei ole päris kiitel, kas see round brush on minu juukse tüübile nagu piisav. Väiksemaga ta jääb lihtsalt nagu rohkem rullis, aga mulle isiklikult meeldib see rohkem. Ma ei tea, see sobib mu juuste pikkusega praegu paremini, aga teistpidi lühemate juuste puhul töötab pigem väike paremini, ehk siis jah, siuke ta jääb. Ma loodan, et see video oli teile kasulik, ma loodan, et te võibolla oskate paremini otsustada, kas teil on seda toodet vaja. Kui teil on veel mingisugused küsimusi, te võite need kirjutada YouTube kommentaaridesse, ma vastan nii, kuidas ma oskan. Andke teada, kas te kavatsete selle endale osta või mitte või kas teil on see ja võibolla hoopis teil on mingit muud tagasisidet anda, mis läheb minu omaga täiesti vastuolus, oleks väga huvitav, sest ma tahan teada ja õppida rohkem, kuidas seda paremini kasutada, sest see, ütleme nii, selle nagu learning curve ja alguse aeg võttis väga palju aega. Võtab palju katsetamist. Näeme järgmine kord.